Tangkhul Katamnao Long Imphal, Tangkhul Tui kala Wortham Phanit. Apamna Saint Paul's Retreat Centre, VSSS, Lamlongei, Mantripukhri, Imphal East. Zimishona 25th Ngaphei 2023, atamna ithum pung 9:30 eina thuilaga pung 4 eina tangda sāvāra. Atam teokha ithum huimeida zathaira thāsālala, ithum ngahomkhuilaga, ithumwui speech khamilila, ithumwui presentation kasālila, ithum atam shichin theimeida shichinvākhavai sāsa hi khare sāda hāngngaiya. Aja TKLI Tangkhul Katamnao Long Imphalwui mathun sāda rāzangkahai maso, kasatsang mibing, TKLI wui kathānbing, ithumwui Tangkhulwuili akui sāmida khalei khararnaobing, media person bing, kala hili rāzangkahai units wui kathāna, executive, kala katamnao saikorali, TKLI wui mathun sāda Wortham Phanitwui khare salam mida lei. Aja zimiksho hi ithum saikorawui vang khamathān tamkakhui sāsa kaji hi rimeikapta hāngngai. Program hiwui shikhameiya details hina hithāda pāmingai lei. Ajawui maso hi ithum khayāshi khangayiya Kuiru Leishiyo Keishing, Honorable MLA, 43 Phungyar AC ST, ithumwui Wortham Phanit, Tangkhul Tui kala Wortham Phanit hiwui ningrin ningchuk kala hikathāda rāshokkhala kajiwui meikhaimi hi Dr. A.C. Kharingpam, Assistant Professor, Jamia Millia Islamia, Central University, Delhi na khuirāmira, kala kasatsangmi hi Kuiru Luckyson N Kashung, IAS, Advisor, TKLI. Ithumwui technical session li matuimiki kajibing hina Professor Dr. N.G. Ngalengnam, Director, Indira Gandhi National Tribal University, awui tuikuina Tangkhul Tui eina Ngashan. Kakhaneli Kuiru Victor W. Kaping, President, Tangkhul Literature Society, awui tuikuina, tuipongna Tangkhul Tuiwui Thotchan. Kakathumali Dr. Ringmichon Shangjam, Assistant Professor, DM University, awui tuipongna Tangkhul Tui eina Wortham. Kala khanaowa khamati sāda Kuiru Chakshang Siro, Assistant Professor, Saint Joseph College, Ukhrul, kala awui tuipongna Tuiyan kala Tangkhul Tui Ngacham Kakhui. Ishiwui, ajawui Tangkhul Tui kala Wortham Phanit hiwui khuimikida khalei, roles khuimida khaleibingwui details hāngmida lei. Asham makupmeida athumwui portfolio hi ithumna session hi zatda mamanda, rani hi zatda mamanda nathumli chitheimira. Thanmi hi Lashiyo E. Rinsopi Chamroy, Research Scholar, Manipur University na nganingmida lei. Ili ngasoda iwui co-host hi Lashiyo Grace Leishiwui Kapai, a hi Postgraduate Education li Manipur University li sāya, kala kakathumali Yarsho Ningmathan Mungva, a hi lawyer na kala LLM hi Manipur University li tamda lei. Aja ishi kathumna Nitrei hiwui thanmi sāmira, kala kapimi hi Yarsho Ayitso RK, Postgraduate English Literature, azingli pammida lei. Kala kakhaneli Lashiyo Honrichon Shimray, Postgraduate History li, anina ishiwui Nitrei hiwui kapimi sāmida lei. Ithumwui laa khangahānla leida lei. Aja ithum Tangkhul Katamnao Long Imphalwui laakui hi ngahānngarumra, Wung Tangkhul hi Kuiru Paul Muinaona 1993 li kapishok kahai laana, kali hi ithum units bingna ngahānngarumra. Hiwui mashun makhui yangmibing hina Kuiru Shimeithi Ngalung, Choir Director, Tangkhul Baptist Church Langol, kakhaneli Kuiru Ramngani Ramror, Choir Director, Tangkhul Baptist Church Checkon, kala kakathumali Kuiru Warin Ningshen, Choir Director, Lanthungjing Baptist Church, Sadar Baptist Association. Ishi kathum hina ithumwui laa khangahānwui mashun makhui yangmira. Ara ithum program hi, rani hi zatda maman khavai sāsa. Ithumwui program hi haophok khavai, haokaphok seihāli khayāshi khangayi Reverend Khayaipam Khamrang, Pastor, Tangkhul Baptist Church, Imphal na seihā sāmira, kala chiwui thili samkhamarok tui hi, tui kala zakmai kachithei, kala pānglan kasā hi Yarsho Thansing WS, President, Tangkhul Katamnao Long Imphal na khuirāmira. Khare sāda khayāshi khangayi Reverend Khayaipam Khamrang, Pastor, TBCI li stage li holi. Seihā sāsa. sāshap pangshap ithum saikorawui Proho, nali ningkashi kachungkha midalei. Narao ithumli apam hili kazipkhuilaga, aja matailāk eina ithumna Tangkhul otramwui maramli matuimi khavaiwui vang, ngasan ngarum khavaiwui vang, pokhamiwui vang ningshihaira. Hili matuimi sāki kaji saikorawui tungli nawui pangshap chi tāshungmihaokida, athumna thānkhami manga eina, kasatsangkhami, matuikhami manga eina, Tangkhul tui hili Varivarana sokhami leihaokida, tui hi shichinlaga shālaga ithumli ningkhān samphangngasaka kajiwui kakhalat hi ithumli theikhuingasakmira. Tangkhul tuiwui aman kasak, Tangkhul tuiwui kathuk hina ithumli khalāmilu, ithumwui khamorli mashun chi matuingasakmilu, ithumwui manglāli khamashung khangarong chi khuirāmilu. Kala ithum Tangkhul miyur ngachailila, Tangkhul tui khamatui hi eina ithum khokkha kazā hi leingasakmilu. Hili kaziphaida khalei yaron ngalābingwui tungli nawui lukhamashan chi tāshungmihaokida, athumna hikathā event hili rāzanglaga yurli leishikhamei kala ramli nganaikhameiwui ningai chi rāzangngasakmilu. Kala athumna sāda khalei saikora hi nawui ming tekmatei khavaiwui vang ngasāngasakmilu. Arui ithumna ithumwui program hi, saikora hi nawui leikashi lukhamashan makhavāt pāngli ithumna misangdalei, nana lumashanda khuisangmilu, kala nawui sokhami chi ithumli tāshungmilu da Jishu Khristawui ming singda kapona. Amen. Mikumo kharing kharak alungli samkhangarok atam ngavai kala pāngkhangarok atam ngavai. Aja hithāda ringphālāk kahai, hotrari kahai ngathor atam hitharan samkhangarokwui tui ina atam khuili. Awo ayibingna ithumwui otram kala khararchan, laa, kala tui hāngmi maron mihaida chatra sāya. Chiwui thili Proho Varena kazara pāshili chihorāmida ithumwui awor shimphung chuisang haksang khavai apong rānmihaisai. Chili Tangkhul tui kala otramwui apong hi hikathā atam rāshungda kachem rākhami kharar thotli khayākashi kala ningkashi phongshokdalei. Tangkhul Katamnao Long Imphalna Imphalli pamda khalei ima ramnao saikorali Tangkhul otram phanit mayon khavai langchin kahai hili mathān chachuk rāzangmiser kahai saikorali TKLI wui ringkaphā kala lumtur kahai salam sāli. Na rākazang manga eina ima ram tui hi thak otchonchak chuikhameili khangkāda otram rin manga hakmeikharda muivā kakhui ngasāra kaji hi longnao hiwui seihā kala kachihānna. Tangkhul tui kala otram hi shimānhaipaiya kajiwui apong haklāk eina khalei hi theilaga, TKLI na saklāk eina chukmajalaga Tangkhul tui hi tamkhui sākhuilaga sakmeida khuingasak khavai ningrin eina hikathā otram phanit hi kharung kasāna. Tui hina angayung kala amachutna. Phanit hiwui khamataiya kharinva kakapili katomsa, kala katamnaobingli khangahān rungkhame, kala Tangkhul tui sānkhui tamkhui khangasak, hiwui alung hili ima ram tui hi sakmeida khui khangasak, kala Tangkhul tui ngachamtham eina kapi khavai kala matui khavai apong phākhavai kala otram chuishang khavai ngasāngasaksa kajina. Aja rākazip kahaiya ishiwui khayāshi phalungki kaji masowo, keynote speaker, ishiwui kasatsangme, kazip kharewui matuime, Kazip kakhaniwui matuime, laa khangahānwui mashun makhui yangme bing, araniwui thanme kala kapeme, seihā sāme, laa sempame bing, laa khangahānli zangki kajibing, ishi Shanao Longwui kathānabing, Tipoiwui kathānabing, ojā ngarā kala khararthotli katonga Reverend Raltomi kahai, rākazip kahai asangva saikorali, kala ithumwui media katā theina ngarummida khalei ayāvali, hithāda Tangkhul Katamnao Long Imphalwui President Thansing Wungmarong Shimray ina Tangkhul Tui kala Otram Phanit 2023 Ngaphei tarik 25wui ringkaphā samkaphangwui salam sāli. Ishi mangāli khalingaida khalei ishiwui banner hiwui machuwui maramli teomeikha ina, TKLI wui philan hi date 21 January 1973, 21 Tharao 1973 li yada leiphok haira. Philanwui machuda kathumna, kahunga, kazara kala kazika. Yuka khalatna, thikha thi, ringkha ring, mashunli nganingchingra kajina. Kala chonmareili, phorei khamaying, kala kazara machu eina yeksang hi, hek maheilāk eina okthui kajiwui chānsamna. Hili ngarumda, ranyeili rāzangmi kahai arui chakmai kaisei nangsoda, pānglan hi sāngaida lei, rikapta ishiwui masowo, ajuwui masowo, Kuira Honorable Leishiho Keishing, ishiwui MLA 43 Phungyar ST AC. Ana hili kāmiruno, ishi memento na khangarānmingaida lei. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Ishi katei chi da sāmamānnaose. Imaram semkāsa jiakha, ithumwui otram hi reisang haksang ngasakta, otram rinli thak chonchak chuikhameili mangā khuingasaksa. Mahuina rangai, mahuina ngasakpaimara. Rāzang kahaiya leikashiya imaramnao saikorali, hi ngahānlaga kupsang haoga. Ithum katonga hi thot akhamang rao kathuina. Ithum kachikathā thotrin chān mathuisangmingaida leikhala kaji hi ichichā khalatta da ngahānmisa. Aman kasaka thotrin chān kapimihaisāsa. Kala aman kasaka otram chishinmi maronhaisāsa. Kuknalim, ningshi. Arui atam hi keynote address, keynote speaker, Doctor A.C. Kharingpam li atam hi mingaida lei. Doctor na kāmung leilaga ina doctor wui details yaruili chitheingaiye. Doctor A.C. Kharingpam hi aruirui Assistant Professor, Jamia Millia Islamia Central University, Delhi li sāda lei. Kala doctor hi Tangkhul Naga Society Delhi wui President la sāda lei. Specialization, awui specialization na folklore, tribal language, Christian literature, Bible and post-colonial studies, publication kala research kachungkhala phonghaira, kha chi achuwui phanit hili ngasunlaga, aruirui doctor na sāda khalei project hi teomeikha khani chitheingaiye, akhanava, Translating Traditional Naga Folk Songs into English, kala kakhane sāda, Translating Short Stories by Various Authors from English to Tangkhul Language. Doctor na atam khuimiranu. Ningshirei, chiakhava phongshilongna da introduce kasā hi marakhali vaishilāka da. Kha, thank you. Rāzang kahaiya, ithumwui masowo sāmida khaleiya Ojā Leishiho Keishing, hili rāngarumda khalei Tangkhul Literature Society wui President, TKLI wui Advisor amei Ojā Luckyson Kashung, kala Ojā Pammuiva, hili, ili theimeikharda khalei, rarmeida khalei, in terms of seniority at work, Professor Ngalengam Ngalung, iwui co-colleagues bing, matuimiki kajibing, kala Tangkhul nao akha sāda hili rāzanghaiya nathum saikorali iwui ringkaphā salam chiphunli kala Delhi wui einala khuiungli. Matailāk eina ina miss out masāngaimana, mohaphok chaoranglaga ithumli ngathor ngazin ngashun ngayā ithumli hommida khalei pastor hili rāzangda lei kha nathum saikorali ningshi kajina haophokngai. Kala matailāk eina ojā, Pastor Reverend Khayapamlila hikathā apam atamli rāzang khami vang ningshi kaji hāngngai. Ili minute thumrā da hāngngai ya, Delhi li pamda leilaga, kha tang ina yangakha ishi Rinsopina teokha khat yanglu jithai chieina thāda pātāumara. Kha akha hāngngaivana mohaphokranglaga, 1835 li Gordon Brown, Major Gordon Brown na Ukhrulli ungina. A hi British wui thāda phaolāk kahai administrator chili ithumna pākhui, Pemberton. Yang Pemberton 1832 li unglaga ana khu tarākha ung, Pemberton li shapshina, shapshi government na, Kolkata li leida khalei government na, North East hi, Assam hi thāda ungyanglu da, chihongda, da Pemberton li ngasokhung chili Gordon Brown, Gordon da, Captain Gordon da, naoshinao da ve hai, naoshinao jiakha da, aron shaplaga ung. Unglaga ishi Tangkhul kaphung kā jina yang, kālaga ana east, west, north, south da wui tui hangtharuk da tharuk, hangtharuk rip ana collect sākhuiwo. Chili unique sālāk eina Champhung, Champhung khuiwui jam tuila zang jina. Chieina ithum, kha chi ithumna matheirangakha shapshina theisā jina lei. 1832 li, 1835 li Gordon na unglaga kapikhuisā jina lei. Unglaga kapikhuilaga awui ngasoda Traven li chihovai ana letter kapilaga Tangkhul tuiwui maramli yang kapilaga, khu akha vākha khu tui akha ngateida zatluisā. Thāda matui 1835 ko je, chithālaga kuphao, chithāda hāngi ana. La, ana letter kakapi chi, kala mailāk eina letter chi F.R. Brown da, Nathan Brown da, aruiwui phaolāk kahaiya Assamese wui first journal, Orunodoi da sākhami, 1837 li awui lairikli phongshok china. So the first thing was that ithum Tangkhulli miramna research sālaga, the first gaze, the colonial gaze ila, the out foreign gaze chi Tangkhulli ngazang chi 1835 li ngazang. Athang yaronpa chi unglaga awui otpa hi Imphal tā chieina ali Wokhali promotion kāmida Wokhawui, Wokhali vālu da. A jiva, Lothapa shina ambush sālaga, a chi, chili thihaoda. Lai, ishi Tangkhul chi thā. Hithāhailaga 1859 li MacLehose na ungsālui, iramwui tui chi ungmanākhuilui. 1889 again li Robert Reid yang ana ungsālui. Chithāhailaga 1895 na yang kachangkhatta. 1895 li awo Pettigrew hi kālaga Paoyi shang, asia tāna phungai da, tā chieina Ukhrul Hunphun chi, yang, tātheilaga, hina lākra. The purpose was that the language of Hunphun was spoken by many villagers, ya. Ngarui chi, kashāla shāser sai. Yang chieina ana chi haophok hi. Ara hāngngai pāna, iwui lecture mahaophok hāng, hāngngai pāna va. Chi unghailaga 1896 li hi formally kāhaina. Athang chi yaothui kāko, yaokharā ko ja, Porteous ani kakānda. Laga unglaga 96 li kālaga, 96 li kāshom haina hi. Laga 1897 li iramwui primer chi shokhaina, A, A, U chi ya, ana, our language was reduced to written language. Shapshi tuina, it was developed to written language machine or enhanced to written language machine, reduced to, which we, the reduce sāhaowa ya, the nemdang sāhaowa written language li. The philosophy behind this is that tui hiva, mikumona khamatui tui hi khakapi tui maningmana ya. The natural expression of language. human language is through speaking. Chieina kapi khangasak hili, kapi kakhuili, tarākha suikida leihaokida philosophically or theoretically ithumna reduction hoi, reduce sāmihaowa chi. Hi philosopher Plato along with Tobin haophoklaga, yatra shumhai yang, theory ni. Kha awo Pettigrew na, leishilāk eina, lumashanlāk eina, kapimihai 1897 li. China. Achakum 1897, achakum hi 125th anniversary year tāhai. Wari ya. Chi sai. Chi thāhailaga, awo Pettigrew na, chi kapimihailaga chili Luke wuila, John wuila, Luke wuila, chieina Jishuwuila, hi shokphok haina, Jishuwuila, chieina nathumla ron, pai kha thei, internet li zatsar leiya. Chi thonkamei eina, kateokha East vak, West vak vāmeilaga, Mizo nao hili, la shapshin unglaga, vare, ashi Mizo va shina 1894 li hungda lei ashi. Laga ashi hi 1895 li ashila ABC khami no. Missionary bingli yang. Aja khayang tharanli, Mizo hi BA li mang matamne, school li mang matamne. BA la Mizo eina sāi, MA la Mizo eina sāi, PhD la Mizo eina tamdalei. University, Mizoram University li mang matamne. MU lila tamdalei. Mizonao hiliva thing khanila makāmara. Mizo khamatui hi. Thing khanila makālaga MU na, MU li tamdalei. NEHU li tamdalei, University of Philadelphia li tamdalei, Jerusalem University li tamdalei. Ithumna hi chukngazek pai yang, why? Khiwuivang khala chang, kaji hi. Maram maleimala, kaji hi ithum chukngazeksa. Thakta paora ina, lecture sākha sāngkha paora, chieina inala marit makha, thāda khuiga. Wortham, wortham, kaji hi khikhala. Miyur akhawui ngakhei khangkahai amachut kala shiyanrin yur chiwui khararchanna phongshok ya. Chang, ithumna thāda marakhali chungsi, language, literature, stories, hiva synonymous na yang akhanda. Chieina, ithum hi, akhang mba shokrang ina thāda line akha hāngga. I hi khararchanna, kala khararchan chi i ngasāhaora da Turkish li proverbs akha leida. Because basically, ithum hi na hi kaphā khala kaji hi, nawui khararchan china na hi phongshokda lei. Yang, chieina Turkish wui khararchan athum hithāda sāda. Mikumowui reisang khare, pheikar chi tuina, tui reisang mamānhaoda, ning reisang mamānhaowa, kala ning rarkasang eina ngasoda apong saikorali rarkasang kala reikasang rāshoka. Thotna rarsang mamān kala chukkhamaja, thuksang, chuisang mamān kahai tharan, tui eina khalattawui khararchan semhaowa. Kala khararchan china akhalattawui amachuk ngasāhaowa. Mikumo mirin tuina, kala mirin chi tuina khalatkakhui khararchan ngasāhaowa. Mirin hi khararchanna, thot thotwui ashang ningphanin collective memory chili yang kala khangaruma ningmachi thāda, shared memory. Ina hili ojā, khilawui thāda ningmachi chili memory da zatda khalei ko. Kala thangthangwui kaphaning tui eina machuk shokta laa, kala laa sem, kala khangateitei tuisak kala tuiphorwui zakyui khuida yakashoka chili wortham hoi, yang. Ithumna wortham, wortham, ithum wortham maningmana, tham jiakha, khila Pali kahāngna, kharin Pali kahāng tham jina yang, chieina wortham hoi. Mikumowui khalat khangai, kala hāngshok khangai, kala phaptāmei khangai hina worthamwui mapung phāmeikap kajiya maramna. Mikna theiuda kala khanāna shāuda, mikumo tui eina maronkhuilaga, kala rikhuilaga, mathāmeikap kajiya apong eina hāngkashok kala kakhalat chili worthamwui angarut hoi. Mirinwui kashi kaphā ning khamayung, cham khamala, leikashi, thukmeikap kaji, chukkhamaja kala mikumo akhawui mirinli rāshokda khalei kala marāshoksai chilala, chukmaja kahai aning anang saikora chi worthamwui luiram akha ngasai. Shilāk eina hāngsa jiakha, wortham hiya mikumo akhawui mirinwui kala mikumo ashangwui kharing kharakwui kachihān kala kakahaowui khararchanna. Worthamna mirin yakkei. Literature draws life, yeah? It's through literature that we realize what is life. Mirinwui yakkei jiva ya, mirinwui otsak saikora worthamna mavākashung maleimana, mikumowui khangachee, yuikashi, leikashi saikora worthamli phongshoka. Wortham hiya mikumowui kharing kharakwui kalara ngayot. So literature is our reflection. It's a mirror, yeah? Khararchan maleila mirin thaksui maleimana. Thotthotwui ngasun khamiya kala ngaririk eina chichu khamiya elements, i Tangkhulwui eina khi hāngning lam the, elements chiya mikumo akhawui kala yur akhawui khakna. Khak chi tuina kala tuina mikumowui ningphanin kala wuklung phanin meikhaida kakhalat meingasaka. Tui kala khararchan maleila kakhalat maleipaimana. Kala kakhalat makazang mirinli reikasang kala kakashung mangavā ngayaomana. Mirin asā kala aphor tuina, hili singlo, mirin asā kala aphor tuina rakka jang. That it is through language that, you know, meanings are weaved, knitted, yeah. Rakka kala mikumo ningphanin kala ningchuk chimang maningla chānwui kakhalat tuina rakka. Mikumowui kakhalat hi tuina rakka. At the same time, ithumwui kakhalat hi, tuiwui kakhalat hi tuina rakka. It is language that domesticates and tames meaning. Yeah? Tui hi manglāna, kala manglā china phasāli rāzangda mirin ngasai, kala chili wortham hoi. Makhalei chili leikhui kashap, kala khalei chili shimithai kashap chila tuina. Tuina khararchan ngasālaga angachāng honda zatphok kahai tharan mikumo mashun machokhui shapa kala tuina ngayeikhuida khararchan khayon tharan khangui shonshoka chithāi chilala, ngakhaikhang kahai vaklaida mangasun kapai extremes chilila tuina ngasun ngasakta thong akha ngasāda thangthangwui mirin transect sāngasak. Tui saikorawui kharin leiya. Kala tui saikorawui ngashit kahai lei. Because every language has its promise. Ina Tangkhul tui matuilaga ili i khi samphang khala. Not necessarily aruiya ithum otli kahāng maningla chang. Kha, basically ithum hi Tangkhul tui matuilaga, what do I get? Hiva hi yangki jina, because every language hiva promise leihaida lei. Nana tui matuikha, hi samphanga ji. For example, ithumna athang thāda, marakhali ithum rarkaka atam tharanli, ithumwui khararnao kateokha, tarā, Delhi li tam katam tarā hānga, Tangkhul tui chi sāvai kida, employment akhala samphangki jina. That is true. Kha, ithumna thukmeida khayang tharan, ina ishāvali ava kaji hi, that is the sweetest sound that she ever heard. Mi ava kasāda rāokathuili, iram tuina ava kaho chi, ana hāngda china shimeithui chi, china ringphāmeithui chi. That is one promise of speaking in Tangkhul. Yang, china. Tui saikora kharin leiya, kala tui saikora ngashit kahai lei. Mikumo tui kala khararchan hi hiya kakhalat kaphā otsakna. Yang, sā ithumna sā lengda khalei, kapda khalei, kapikda khalei hiya, it's an attempt to actually find meaning. Yang, kala kakhalat chi shimzun sākhavai vang phākazatna, kakhalat meaning chili shim akha mikhavai, home akha mikhavai phākazat. Khararchan saikora kakhalatwui shim ungshung khavai kazat sera. Teolala, haklala, phālala, shilala, khararchanwui ningrin leisera. Khararchan hiya manglā kapaiya, mik eina mathei kapaiya, mikumowui mirinli ngarumrā kahaiya sharuk akhana. Mikumona kapharā thāda khararchanla pharai, Kala mikumo kathi thāda khararchanla shimān papama. Kha mikumo thikahai tharan khararchan machithit haimana. Khararchan kathi tharan mikumola thinar haowa. Worthangwui haokaphok. Mikumo ningzangda awui khare khararchan kapthang hon, semthang hon, china Worthangwui haokaphok khare pheikar ngasai. Ningzanguda khamathā, kashi, kaphā kala kakahao, amashāwui phasā kala ningli, pakhaokada, kala amashā hāngshok hāngzang, kala phalatung phalatvā kaji mi ngasā haokida, ana otyur, vānaoyur, shakhei, thingyurbingli aming phokmithang eina thuida, arui rāshungda mangasamlākla Worthang rin mangā pheikar khuida lei. Imaram, ngalei, Wonshivar, peichaoda aming phok kahai chi ithumwui Worthangna. Khamasai acho kakhalat makhalei kaho hili ningkachailāk haokida mi akhalattana kakhalat chipui haowa, kakhalat chipui haowa kala ana thingnā rahā Wonshivar saikora mingphokmi kahai tharan mi khararchan semkhuida mikumo amashā eina ali kuinam kahai saikorabingwui khangashik kaho chi chithang establish sākhuiya kala mingphok khamiwui vang ana athum saikorawui akhava sāda okthui. Mikumo ana katheithei kala khamakān saikorali minghaimi hai kala maram khararchan ngasun sanghaida akhalatta kala awui okathui khalattana pemting ngasakkhuiya. Ina, basically ithum hāngngai pānaba, ithum yur akha sāsei jiakha literature makhalei masāpaimana kajina. Atam akhali Tangkhulnaowui khangaser chili kayā phaningla, Nagaland li vālaga kachāng kathum vāpamhai kho, Chikurupo tungrāsā, Hoishe tungrāsā. Imphal li kachāng akha tāpamhai kho, Meitei tuila masheng phutlaga Ukhrul-lila Meitei tui mang eina matui kazat atam tarākha leisāda. Once upon a time. Ajawui atam hi, this is the right time for us. Atam akhali Tangkhul laa nganākha ithum khayak khai ngavāda, cringe sāda. Yang Tangkhul film nganākha vaikashina mayangkāleng kaji screen chili, chiwui atamla ngavāda. Ajakum, ara ishi Delhi li iwui experience pāna, this is the generation that takes great pride in their culture, in their language. And therefore, arui atam hilāki kajina, ithumna ithum Tangkhul tui hi rarsang ngasaksa jiakha. Because Thangbui Sona laa sākha, ngashun lungli ishi Delhi pāshiva da ngok kachu pāwa. Oh, Yungyungna kākha, khararnaola, naoshinaola, matheila thāda laa sāi. And then, khayang tharanli, kakhalatta leilākda. Pakmiwui laabing, nathum theilei, Pakmiwui laa tarā sāpam chang, laabing chi, no, Kongyun, Kongyaonao chila, arui Chakhesangpana, arui Jessamiepana, phālākda, khalatlui, khalatlui chila, or Akuiwui laa, source mashangwui laa, thāda khalatlui chi, no, thāda ning chi kachāng vāshungda. Ana kapihaida khalei chi. And this is somewhere we need to believe that our words, our language have beauty. Ithumna, ithumwui tui khamatui tharan, we are not only, in fact, as reiterating that we are a people, kha, we are a people with identity and respect. Yang, okathuili yanglaga, ngashan maleila, tui maleila, literature maleila, super power sālei kaji maleilākmana. Chinese runu, Japanese runu. Da, ithumna sakta phaningsei. Canada wui writer akhana hānga, "If this is your country, where are your stories?" Da chang, hi nawui ramna jiakha, nawui hi, nawui ram nana okthuida khalei hi, kaphungbing hi nawui ramna jiakha, there must be your story. The hills, the mountains must reverberate with your stories. It is true. Awo ayi rāshungda, iram ngahong chili kaji, ringui hongrei chili kaji, shuri kashong chili kaji, Awo ayina mahānghai kasā khararchan maleimade, awo ayina masāhai kasā haola maleimade. Thukmeida khayang tharanli, we can still hear the echoes. Thukmeida nganā yangla, naram pung khayangli, kongrabing chi yangla. That is where na eina i hi khangasun chi khalei chi chili no. That is where, kajiva ayibing chila kongra chi theisāda, that kongra was the witness. Aja i ungda, kum 200wui thili, 300wui thili, 1000wui thili, unglala kongra chi leichingda leina. Of course, it's another case that kongra thengserhai. Ithum pali honhonlaga thenghaina, ma chi. Chieina, tui hi, literature hi, makasā masāpaimana. Tangkhulli, shi sanghaoke, Tangkhulli yangla, ishi ngarā, katamnao vāshila hāngra. Aruihonwui katamnao hiva event management company thāda. Freshers meet li, ya, ya, sāda shichin. Laga, that is not your fault. Ithum khararnaobingwui khayonna. Ithumna nathumli tuiwui leikashi, tuiwui khamathā chi matheihaisāla. Ina thāda ojābingli, pastor bingli, matailāk eina hāngngai chi. Hāngngai thāda. Varivarāwui tui chi iram tuina vāshungmeikap, vāshungmeikap kajina, ithum Tangkhulnao shanaobing vang. Tangkhul sāda rāpharao mo. God has a purpose that your body, your flesh remembers your language. Kha nali nawui tui eina matamchithei thangwon chi, chi vāura, iwui naongarābingna khali vāura. Ithumwui tui chi reisang ngasaklaga, Varivarāli khararchan kasāwui, Varivarāna ningyāng unglāk eina khararchan sākakhui, seihā sā, shākakhuiwui tui ngasā ngasaksa kala. Let the prayer that is said in Tangkhul be a prayer that is most satisfied by God. Maphaningyangla, ithum hi. Varivarāli khararchan sā tharanli, confess kasā tharanli, thuknaida, Tangkhul tui chi thuknaida, mathānaida, Varivarāla mayāmara kaji. Jews bing chi mathāmala. Russian bing chithāda. Ithumla chithāpai khalei chi. Mihaina da ithumli tui hi. All we have to do is nganaokhuiki kaji, ruikhuiki kaji. Avava akhana, avāva akhana, nao pharāhailaga, pharākhuilaga, nao chili thāda vaishiri mani yangpamsi jiakha thaora. Nao chi marar mara, marar kalāk mara, khamathā maonlāk mara. Tui hi ithumna. It is through this language that we are together. Aja na phaningla. Na eina iwui khangarum khi leida. Maleilāklaga va. The commitment, the faith that we are Tangkhuls. Chiwui vang eina khangarumda. Kha, chili ithum Tangkhul lei chi, kachina menda lei do. Mai ashida la hāngpai. Check masāyangrang jang, DNA check sāshing te hāngda khonde. Kha, tui chi, Bible chi, hokharamla chi, church kakha laa kasāda lei de. Chili wortham kahonda. Masumida khalei chi. So, then, ithum hi rarngasaksa jiakha, rarngasaksa jiakha, ithum hi mi thāda khayā kaka, yur akha sāsa jiakha, we have to learn to love our stories. We have to learn to speak our language. Yes, it is inconvenient. Inconvenient sālāk athang khararnao kahai hāngda, na khi samphangki de, khi samphangra, Tangkhul tui. Ithum hiran kha, hira sāraira. Now, ara, ithumwui next phekar khavā ina. Ithum manaothaipaimana, ithumwui tui chi thāda, it is your duty, my responsibility. Mamathālala, ngazanlala. Hi ithumwui phangwo. Bible li, ava khaniwui khararchan chi, avava kashengpa chi, ya, i makhuilala, cho, inao chi ringngasakko kaji chithāda, ithum chithāsei. I ngalāngzarlala, ne, iwui tui hi ringngasaklāka ne, khiwuivang khala jiakha tui hina ili kakhalat leingasak kajina, tui hina iwui mashun phayat leiki kajina, iwui khararchan china, iwui ngakhei khangkahaiya identity amachut chi phongshokki kajina. We are different, not because we look different. We are different because we tell our stories differently. Chipa chi ithum yangsei kaji hi iva hāngngai kala. Tangkhul language, ajawui Tangkhul Literature Society President da zangda hāngngailāka hi. Athumwui thāda Mizo pashiva PhD tamhaira. Ithumva kachi leili. BA nangda maleirangda, ishi Tangkhulli. MIL li zanglaga chila, chotlāk eina zatdalei. Why? Varivarala ningyāng ungmarao daleila ithumli. Tangkhul degree course on ngasaksa jiakha, kathum lei kho. One is, of course, the corpus. There should be documented corpus, ya. Tangkhulna kapishok kahai saikora chi ithum document leiphalungki kajina. Kapithei phalungra, document leiphalungra, number one. Number two, there should be school of thought. Yang, Tangkhul tui mathālāka, ai, Ojā Y K Shimraywui poetry mathālāka, china matangpai jidala. Gaharnao akhana, ai, mamathā phutla ya, chithā masāpai jila. School of thought. The way we appreciate poetry, the way we look at art must be above the common man's, layman's criteria, ya. Kakathumali, literature festival hi leiphalungki kaji. Because literature festival hi thāda festival kasā maningmana. It tells us that the language is used as an intellectual language, number one. The language is being used, utilized by the speakers as a skilling language. Kajina aruihon yangla, Tangkhul, India li, Tangkhul hiva lakh kathum shikhala pai ya, chimang mate ishi ngarā. Ara Mizo hi, Mizo Khasi, Tenete hi, Angami tui, Eighth Schedule li vātamra, Meiteiwui thāda ya. Athum nathum newspaper kapābingna theilira, Conrad Sangmana kahāng chi. Ara Garo hi Eighth Schedule li zangvai, Ministry of Home Affairs na mayar the. Chithāhaiakha athum ara bank la, bank PO la chieina sāhaoki jidala. Athumva chieina exam thāhaoki jidala. Kha ithumva kathāhaora. Hithāda selfish sālāk eina hāngsa, aja yangla. Nagaland li, Angami tui hi, Tenete hi, school thumrāda shatli leida leida. Hili Tenete leiser chi. Chithākha ithum employment la samphangda leiakha, shamlāk eina selfish sālāk eina hāngsa jiakha, ithumwui literature hi BA li tamhaiakha. Yang? Manipur katong maninglala, Imphal liva, Tangkhul department leiura. Thākha, ichamlāk eina thāda, ishiwui thāda khangachā, ishiwui contract li ningchānglāk eina, contract la samphangra, ishi. Pettigrew li Tangkhul department leiura. MU li Tangkhul department leiura. Thākha Tangkhulnao employment masamphangla. DM College li Department of Tangkhul leiura. Chithāhaiakha, ithum khalattawui tui chili khayāshilaga, kala ithum khalattawui tui chinala ithumli benefit, profit miki jida yang. Hi sālākuse, kala Tangkhulnao kazat apamli, literature ithumwui mortham, ya, wui aniti sālākse kaji hi hāngngai. Atam akhali, Ojā Leishihoyi first term kāthanglaga, apreivana YouTube li haolāk eina zango. And I'm still very much thāda ningshilāka ya, ajuili. Thawaili vāiwo, na preivana actually lecture sāiwo ja. Awui lecture chi phinglāk kahai lecture da. Tangkhulli khipākha mamatuingai, Tangkhul tui makathemwui tuina da ungtāhao. Ithumna mamatuikha khipāna matuiki da hāngngailei, nathum YouTube li Thawaiwui lirili da hāngngailei da. Chi mashungda. Khanuithotbingli ithumna khanam maningla, ithum ava avāla, ithum position li leida khaleibingla, chikathā realization kala sacrifice sāphango. Ningshire. Ningshire, Doctor li, ithumli yur akhawui vang tui kala word thamrin hi kayākha darkar sākhala da malung kazālāk eina kashimi kahaiwui vang, ara atam hi kasatsangmi, Khuira Luckyson N Kashung, IAS, TKLI Tangkhul Tamnao Longwui advisor la sāda khalei, ali atam mingai program hili khangachei kateokha leikahaina, ithum khare khanaowui maram khalei haokida, kasatsangmi kala masowui eina ithumna speech hi rida nganaora, kala ithumwui laa khangahān hina naora. Chieina khare sāda kasatsangmi hi, Khuira Luckyson N Kashung, IAS advisor TKLI, kala ameina katleilaga ameiwui details la kateokha hāngmingaiya. Amei hi aruirui Joint Secretary Textile and Commerce Industry sāda lei kala Director Skills Development, Government of Manipur wui sorkar ot singda lei. Tao Khengbamwui tui nganālaga ning sāzāra. Honestly na hāngda yang. Rimeithuida hall hili rāzangla chieina iwui photo hi thei chiva. Yo, te ila actor onhaila mo te phi. Shimliva pao akhala masāmana da yang. Kha iwui photo hi, aruihon technology athishurda Facebook khikathāli khuishok kan khikha mo. Hi, Agartala li North East Youth Conference khavāli, ashiwui fort akha vākhayang khanamna wo. Kha fort hili chungdam paimada hi aja hiva photo hi thukmeida yangkhava, alung bachi vālaga, kaphungli ngasānlaga, nongmei mang makazang thaina. Chi atamliva mayar chaksi sākha, aruiva kha phāmayara da khuiya. Anyway, ningshira khayākshi, ishiwui maso sāmida khalei 44 Assembly Constituency Phungyarwui MLA, TKLI wui President sāmi, kala dignitary rāzang kahaibing saikora, langmeida ngasotnaobing ithum saikorali. Iva chonthang ashili hāngkahaina, ta mahāng masang. Iva hi khi sāhaokida advisor akha kachimana. Chieina ashi sāmilākda. Ashi kachi in na nashina, ili phone sākahai. Khanukli di sāhaowa shi. Lampu sāhaolu, lampu sāhaolu. Chieina, kha ila advisor akha sāhaida. Avāva akhawui role na da, ngai di. Arui, chāmhāng haolo, Tangkhul tui, Tangkhul tui, no? Iya, iram Mumbai ka church li iva, Tangkhul tui lecture masāla, Chingai tui sāla. Chingai tui khala chu. Tangkhul khu chida dialect li da le. Chieina, chiyākha leishi china iva, Tangkhul tui koi. Laga katamna tamngai chi. Ishi Luphei vākhuiva. Kachungkha line akha sāthei, machungkha sāthei lungni kha. Ngalānaoli riao phai kha. Ithumna phap tāki kajiva va. Mikumo eina sāyur khangatei hi. Hibak differentiate sāsa ko. Otherwise, ithumli science li animal kingdom ji. Ningla. Language differentiate sāsa. Language. Yeah. Chieina, ithumwui tui hi paida pesi. Kakhane mani hina da, apam tarākha hāngngai. Mikumo eina sāyur khangatei hi. Kakhane point pa hina. Mikumo mang eina shanaona ngachang thakmei. Sāyur katonga avāna mathāmei. Muila. Pharva yangla. Phuva yangla. Seiva yangla. Seriously, khangmo hi. Thuklaga eina observe sālu. Chieina, ithum mikumo akha, ngasākhuimakha, language hi saklaga eina khui chi. Kha aruina hānghaoda chi, ishi Tangkhul context li, ishi, nathum kathei kahaina da. Ina kasai kha, even hiwui theory, literature kachungkha research sālāk themlaga, ina observe sā tharanli. Hunphun pa shiwui ni chi, ashiwui ni chi Tangkhul tui khamamon leilui de. Mashungmana, mamashungmana jang. Atam akhali Delhi li hāngchinda. Ai sports li ngashihai da jang. Ai si mangshimna muhi chi. Iram tui khangashina de. Sports ni shi chi iram tui. Thangyung nu hui chi, thingnā muhi chi. Sports ni shi chi. Chithāda, accommodating masākha, Tangkhul tui hi progress sāki kaji hi, akhala da obstacle leihaora. Kajima va, thingrong akha, Hunphun ngaleili maleisā chi, ara Jammu Kashmir li leisāpai, aming chi. Chithākhamei da English li chithāda, jungle li chithāda chi, Hindi tui kava. Chithāda accommodating masārangkahai da, ishi Tangkhul tui hi conflict after conflict eina kikahaora. Reisang maramna. Laga ishi mang mang khangai maningla. Church Association na khani. Katonga thāda jang. Chi i chipa chi iva. Thāda thukda khamachuk chiva chi accommodating sālaga. But internationally, globally language competition sāki jihaowa. Ichi machuk sāngai. Laga interesting sālaga na Tangkhul hi varsei haophok khare themkhare ni ji. I Churachandpur posting ma, thāda ashi newspaper, Sangaiwui newspaper, the quality eina mati phangā thang, china base, the tarākha eina publish sāda. Ishiwui thinainai aja chi. Tingwui kazat kahaiva chi, kai kahaiva chi. China thingwui. China thingwui. And we are not serious at all. Newspaper maleila, society opinion kathāda form sāki jikle. Arui ishina, o Tangkhulna Ukhrulli, Facebook li, hithāda, hithāda kapida khalei chiva. Meisumwui sui kasā tui mangai zatda khalei. I want to express something. I express sākhavai apam leilui. Ishi journalist bingna hāngda. Ithumna article khamathāda misālala, hili maphongmimana. Why not? Serious points bing hiva realize masāla ishi. Bangkok li khi latest zatda lei. Akchan WhatsApp na. Pizza, pizza wui khamathā khi kathā chi. Korea wui kimchi, mimchi va chi kathā. Athum thāda tharmathengla. Athumwui tharda ngalā kasem theola. And that is worth, chieina. Literature hi, newspaper hi, athum, ringphā mahānglo. Hina backbone da. Ithum newspaper maleila. Ili khayāklāk chi. I Manipur li district pere posting vāda. Ina chonthang hānglo. Senapati da, ham, thāda hānglo. Ashidi Tangkhulwui khuthong maleko, jiho. Hāngning chi. Hāngkhangai reference khuida khalei. Chandel da, hoksā hāngngai mi sāda sāthei mangai chieina. Ashidi morok shi sāmanle chieina. Ashi ꯑꯩꯈꯣꯏꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ Reverend ꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯣꯛꯁꯥꯗꯤ ꯊꯣꯡꯖꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯕꯤꯕꯅꯦ jiho. Laga hi iwui khalatta era ma room li ungchang lo ni ungchang newspaper makhalei society i mangan khayā pam ji. It is very urgently needed. Urgently needed. Arui mapāng. Atam ringpam khangda le. Iramli na sokhai ni wo. Ayarli sākhavā chieina iram khuida je. Iram tui khamtui amalei chotnai je. Chila kachāng khani kathum mang pāpam. Whereas iva zingkum hangmati kathā ayar zatkhai ni iram tui. Chingai tui, I can challenge anybody. Ili hāngya athumna aruilo. Nava awui iwui tuila chi, kachila awui tuila thang chi tui tuila. Chieina. Ithumwui student organization thāsing, TKLI kathā, TKS kathābing chi, katamnaowui literature hikathāli focus masāla, festival. Golden Jubilee, Diamond Jubilee, Platinum Jubilee, Precious Stone wui aming share. Ina kala mi yangmilaga, ina hāngkahai example. Imphal li ina school akhali iwui nao tamtamkhavai chili, Tangkhul tui khiwui vang maimikhala chieina, can you bring a teacher kajina. We are willing to. Kajiva inao, iwui naongarābing, kok samlai katam, kachot kachāng in thei. Maleila kava. Ishi thot ngayarla. Hi saklāk kahai shunge. Chieina, Tangkhul tui chot hi jo. But I tell you, Vinangi, if you want to speak good English, speak first good Tangkhul. Hei baba ithum hi ningli semchinda. Hi semshu. Ningli khuisanghaila digest sāra khuishok sāda. Tangkhul tui chi nguida. Machine pa chi nguida semsanghai sākha. Khalatshok pa chi nguida khalatshok hi jida. Once again, if you want to speak good English, first speak good Tangkhul. Hi naoshinaobingli khangko. Hiya, hiya, ji sālala. Aramma. English pa chi, English is a very funny language. Preposition nao teomui chieina thāda meaning pura Rāvāhaowa. Chi i hāngngai. And ithumwui society li another aspect is xenocentrism. Ayarwui hina phākhui sāra kajipa hi. Hiwui hi kateokha ithumli avoid kasāra. Ina aruihon skill training sālei, batch akha SC ST Japanese tamda. Khi ot sākhavai, khi ot kathā, old age home kathā, thāda ot vāsāki kajina. Kha Japan criteria vāsāda. Ashi basic language qualified sākha makhuilu. No matter how qualified you are, ashi basic language qualified sākha makhui ji. Therefore, they have to undergo. 3rd December li, ashi kau Delhi li. Ina, ya chon youth hostel li, hāngmi, hara, hotel lo, afford masāra kaji ho, Tangkhulnaobing, ngachang kali ji. Kachi qualified masāda, ot masamphang. Chithāda maina, Japan kathā hi, they are so particular about their culture. Ishiva Tangkhulnao culture kaji interpretation pa hiva, malao sanglaga akharang state hi culture ni da. MacIver na hāngda, culture is what we are, what we are not. I mapam tarākha yangngai. And civilization is what we have. Nawui khangatha, tui khangatha, tong hi culture ni. Ishiva cultural or identity. Iwui acham maram hi iwui khayāna jida. Iniwui acham maram hi semhaila hi important. It's very, very critical thing. Chieina, brother hi speaker na, chong iva thāda practically observe sāda hāngko. Hangyong kahai tarā zangsāna, kapheomilāklu. Tangkhulnao ungda nathum pheomiva, ini khipāna pheomi zang. Ningshishihaira, Tangkhul Katamnao Long Imphal lila congratulations. Because hili resource person eina rāmida lei. Ithum saikoralila, we are really looking up to you, no? Yangkāda lei, nathumli. Shitsangda lei, spearhead sāmi, no? Ithum hi, muivāki kaji, Tangkhul tui hi, mi tuimang tampamrala. Arui huri wala chi, chonthang group li, group sāda High Court group mena sāna. Proficiency in Meitei Mayek chi pamda lei thākha chi. Khi group chi da kamai shi Tangkhul tui mi sāng chi. Maningla, ningshi. Ina kathei thākha ishi TKLI wui advisory sāmi, the advisor akha sāda pamda khaleiya khararnao akhana, ningshihaira. Arui ithumna short speech hi ithumwui maso khayāshi khangayi Kuiru Leishiyo Keishing, Honorable MLA 43 Phungyar AC ST wui eina khanganā samphangra. Ameina stage li kāhung leilaga ameiwui teomeikha highlight sāngaiya. Amei hi former Senate member, DM University li sāsai, ana Senate member sāleilaga DM University li Tangkhul tui hi MIL eina haikhamili ameiwui shuruk kahak kazang eina yaruili chitheingai. Himkha program event thong ni achangna kathir pam. Khiwuivang khala jiakha ina matuiki kaji. Chila Tangkhul tui, otram, otram lim. Lanchinlaga program kasā hili, it is so qualified. Doctorate mangāli professor khi, kathem tuili literature li themkahaibing marakli ina matuiki kaji machuklaga i khi matuisikhala chi achonda eina machuklaga prepare lo sālaga kha confusion na. Chieina impromptu eina kasā matuilaga. Chieina ringphai TKLE, sorry, TKLI wui executive bingli, ilila tui masātheimeithui kaji pali maso kapang hi. Kathembing eina mathemmeithui kaji khamatui compare contrast sākhavai da leira da khuisa. Chieina, ina program hi yangsāda khayangli, ina Genesis chapter 11, verse 1 to 9 alone. Genesis, Tower of Babel, kaji hi machukung ji. Kha i hi theologian chang lungli kakhalat da, kakhalat chi iwui own term eina khalat shok chi. Aya, this tui kaji hina ithumli unite sāngasaklāk ya. Tui hina ithumli ngafuyangsak. Development na tuina khuirāsak. De-development na tuina khuirāsak. Tuili katonga leimamo kaji. Bible li kapihai kasā, ina phangning, ina just ningkong. Pettigrew na Tangkhul ngaleili unglaga Tangkhul tui semshok chi. Tower of Babel. Come, let us go down and confuse these people. Hibingli confuse sāsa da kahāng. How? Confuse sākhangasak chi, tui hi ngateiyaosa chi. Pettigrew must have thought that, achi phaningli, if I want to unite this, all this confused Nagas, Tangkhuls bingli ngarumngasakki jiakha, I have to unite them with a single language. Hi phaningda leira kaji hi kamchu. The same way, ana Tangkhul tui hi, he coined. Ai tui akha semshok mi, Hunphun tui. Chi mamang chang Hunphun pāshina mapangsak chieina Pettigrew hi, thāda kuichat phāva, thāda apam phākhamei apam phālaga, those days southern area li Namasi hila, iram hila, center akha sāsā. Japanese bingla chili, athum Southern Command chili rai. Naga rai atamli iram hina Southern wui center da rai sāi. Chili Hairi kaphung, Hairi pung da akha lei. Chili rāpamsā chi. Lambui, Rambu kaphung eina yangkha chi iram kaphung chi theisi. Iram kaphung eina yangkali chi theisi. Chi highest peak sā. India li the first rising sun, India li, arui, zimik, leilāk eina kashokki. Aya achon thang study kasā hi. Achon thang date 15 thang hi, arui, Arunachal nala, first rising sun Arunachal nala claim sāi. Chi claim sā chi, date 15 thang chi, 5:37 AM li, chi, Arunachal li. Chieina Nagaland nala, India along nala claim yangna sāda ala 5, awui chieina 5:36. Arui, Hairi kaphung hili na 5:27. Exact time. Video namrokla yangni. But they are claiming that India the first rising sun hi zimik shokra meithui kaji Arunachal na claim sāla thāda athum yao. Ishi whereas ithum claim sārang. Chi apam chi anei ara Sorbung shong eina ara Pettigrew na tālaga, a hi yaokhavā atam iramli first 1892 li tāli, Ukhrul pāshina mamya 1892 tālaga, ali, ana chili program hi haophokra da sā. Chieina in the meantime, mi chungkhamei apam phākhamei Ukhrul pāshina holi haida chili kālaga Ukhrul tui sā. Aja Tangkhul tuina da, phāchaila, o sangla, taola da, matuida khalei, Pettigrew chili pamsāra, iram tui matuisāra da ina, ngasansā ina hāngshon chi. What I mean is, tui akha hi mibingli unite sāki. If you want to use them, if you want to conquer these people, if you want to overpower them, if you want to let them work for you, nana athumli si, either you have to learn their language or you have to let them learn your language. Tui hi. Mili shichinki jiakha, aram tui chi tam. Aram tui chi katam maningakha na pa, nana tamda, or maningakha, nana athum chili iwui tui chi tamngasakki. That is medium of command. Instruction chi pass sākhavai medium akha darkar sāi chi. Chieina aja Tangkhulna, Tangkhulbingna da aja hunphun tui mavida khalei hi, Pettigrew hitik the same procedure chi khuilaga ana tui hi coin sālaga coding sāmi. Those days, sound, speech, kachui khanem, phonology, Pettigrew hi themlāk mida leida da khui, phonology hi mathālāk eina thei. Tangkhul tui ina just hāngkha tuila, I cannot speak fluently. Tui khanem kasang katā chungna, kothek kona chunghaida hi khamatui saklāk china. Phonology a themlākda lei. He can script eina, phonological script eina a hi kapisang china. Now, generation, computer wui generation. Arui Ukhrulwui, Rengsangwui, Generation X, Generation Y, Generation Z, Generation Next. Arui, hiwui, hikla hili. Arui generation i impromptu sāda kasānglapai, silapai matheirangko. Thāda nganālo. 1965 to 1980 ni Generation X and Y. 1965 to 1980 lungli kaphā ila Generation X li zang chi. Iwui generation li kazangbingna, okathui reikasangli drastic changes, maximum changes kharābing hi ithum iwui batch li kazangbing hi, generation li kazangbing thei. Ina nganuilaga, tape recorder maleisā. Computer ara khangte chi. Thaisālo, radio chila Philips wui, Panasonic wui, kateonao eina khikla kahak, kaikhana kahak eina sāi. Record player eina sāsai. Church li, iramwui church li, record player li sāng, battery kateo shonhaiakha, Sunday morning da laa chi atamli sā, khongshon ni. Battery kateo shuitaiakha Sunday morning sā. Thakmei siremei Sunday morning da sāki. Chiwui generation eina kharāna. Chiwui thili tape recorder rāi. Tape recorder chila iramli tape recorder akha lei, kupura khu hup. Chi those 1970s li. Iramwui pheisā singmeithui chi akhan tape record, Panasonic wui kahak akha khuitālāk chi. Chi rākhayang chi queue nganingla yangsā. Sākzalam sākzangsā. Ngalemli marāpaimara da thāda khamlāk. Ithum mi kateowa thāda ye touch sāngai chi. Touch kasā chi kong theishai kahaina. Chieina chiwui tape recorder hila laa hi khiklawui English wui laa, first Tangkhul laa masā, record masārarmada English laa nganā chi. Chiwui thili floppy rāhaira, or chithā rāhaira, or khikla chi arui, khikla VCR, VCD, or chithā mathang mathang rā. Generation Y bing, Generation Z bing, kupai ara Generation Next, 2009 eina tangda hi Generation Y bing, Z bing. Arui zatda khalei Generation Next. Within this span of time, people have learned how to code, coding kasā, sound code kasā, decoding kasālaga arui computer li nana laa kasā chi, katonga tui hi mashungkhuipai, khikla sāpai, in the form of sound la shokngasak sāda khalei. What is language? It is a medium of, ithumwui technical term liva, medium of instruction chi transmit, iwui kuili leida khalei mi akhali transmit, iwui idea chi chili transmit sāki jiakha, I need a medium. Tangkhul tui eina transmit sāki, English eina sāki, Sepsi, arui khikhala Hindi eina sāla. We need a medium of transmission of ideas. The idea that you have has to transmit, pass on. Chieina ara now idea transfer kasā, transmit kasā chi, that medium should have a perfection. Athang Ojā Lucky na mathālāk eina hāng, Ojā Kharingbamnala, anina mathālāk eina hāngmiya. Tui hi Mai tui hi leihaiakha khikhala sāi. Arui ithumwui medium of instruction chi darkar sāhaoda, Japanese bingna athumwui own term eina athumna khikhala sāhaora, Meiteibingnala athumwui own term eina ichāwui medium of instruction chi darkar sāi. Chieina chi impose rākasā sārmei. Chieina now what we have to do is, what is this language we are talking about? Do we really have the population? I discourage wui tuila maning. English bingna okathui kateonao English bing china, British bing china okathui mungla athumwui tui katonga tui. Population wise yangakha British bing hi, they are negligible. But still their language i corner li kapamva ila aram tui matui leide. Chieina medium of instruction required everywhere. Seibingna khamatuila ara, arui sābingna khamatui hi, ara athum hi ithum mikumo eina connect makasāla, athum hila coding sāmilaga ara decode haophok haira de. All the animals. Ramsābingna matuida khalei vānaona kakhong khikhala, chi kakhikhala, coding haophok haira. Code sāmila ara decode sālaga okathuina mikumonala bhap tāmeikhavai da chi, bhap tāpaimeikhavai khi decode haophok haira china. Tangkhul tui mikumona khamatui tui chi decode kasāla kayā haksakra chi. We need a researcher. We need expertise. We need dedicated people to do that. Ithumwui Tangkhul tui, ai, leishiyona Tangkhul tui khamatui chiva. O, hithāda shokle da manushi sāraoki. Rather encouraging, discourage sā. I start speaking on Tangkhul only in 2001. Tangkhul tui khamatui 2001 li haophoko. Chila ishāvāna, na Tangkhul tui mamatuimana, Tangkhul tui matuikhavai sālu jina, Ukhrulli kālaga, namphu eina ojā kasāla chiwui matuiphok. I never ever have the confidence to speak in Tangkhul. Ina school li ojā kasā atam chili physics tammi chila. Charcoal. Charcoal chili i mahāng thenda meihai kajila. Naoshinaobingna wa, wa, manhar khi ne. Khi hāngda, what do you mean? Khi khamnu re. Then Ukhrul bhasha apaita, apaita khi re hi, apaita, apaita haila. Then tui hi, you have to, safety-bing aram tui mamatuitheila ya. Alamide. Ina khuram tarākha ayar shoklaga safety-naobingli athumna khamatui i bhap matāmana. Pura nganaipet eina chihotai, chi bhap matā jila. Aram tui ina khamatui ala chithā athumna chi bhap matāsāmara. Pronunciation iwui tone kali chuira kali nemra mathei. Nganāmide ya. Leishina jila. Encourage sā kaji. Chi paida ana khamatui chi, apaida, chi thāla, chi haophokli kaji. Chieina ina kahāng chi, now, ithumli generation next, arui leida khalei generation next bing hi. Today, aja ithum tuiwui, worthamwui, khikhala matuida tuiwui, khikhala matuida khalei atam hi. Ara logically place on sāsa ithum reality of life hi. Iram tui hi, Tangkhul tui kasak akhana. Iramli iram tui matuihaora. Ada Jalapina na. Chingaili ka Chingai tui matui. O hivak jiakha Khautei tui matuisā. Hina common kaji hi. Tangkhul tui pan common sāsa. Tui akha khalei pedigree, Tangkhul kaji pedigree na khorum kajina. Ai ina kangkure sing song ning ali sālup sāki. We are united by pedigree only through this language. Tui hi maleiakha unity la maleisā. Chieina ina hāngshimang ila. Ithum land law la maleimana, customary land law, traditional land holding system la maleimana. Chingaili i kālaga, Shimpam akha loke, Jiribam ke chila, sangchan khuilu, sanglap khuilu, ramchan khuilu, hoktai thatlu, seitai thatlu. Nawui singkai chi makhuirāpaimara, kashung eina rāphangra chila. I have to abandon all everything and join them. Coconization of life, coconization of our inhabitants, coconization, mi mazangpaimara ishi, zangda ithum sāphangra. Hunphun vāshina, Hungpung vāshina, ina always ina appreciate sāi. These two villages, because of that, aja Tangkhulli kaji leida. Ramvali, shimpam akha losapra. Ringwui vāpam sapra. This generation next khalei atam hili, computer scientific age atam hili, all traditional barbaric, ayi leida khalei, land law chili aruila, cocoon sālaga, mila mazangpai, pamngarokda khalei. Do you think your language will improve? Will you take it to the stage of Meiteiwui tui thāda khuirāsakla? When you're living, when your land laws, when your village laws is not accepting anybody, only your village. Global village only. Katonga globalization sālaga, metropolitan lifestyle, arui scientific way of life, modern amenities, luxurious life. Mi chungkha chi katonga ngazakpai chi. Okathui kharing kharak hi latest mina kathā sākha chili okthuipai chi. Imphal ithum tālaga shimpam lolaga khila sālei, pamsālei. Nawui ramli mi khangatei marāpailaga ba. How do you expect you will develop? Language develop sāra kaji chi, that is impossible. Khipāwui ramli pamthuiki da. Israel was, till 1950s wui azing eina tangda, Israel was a stateless nation. Athum state mavāsāmana. Kaikhana Germany la, Austria li lei, Yugoslavia li lei, o German khikha li, US li lei, kha pamlaga. No, ithumwui nguihaira, we have to have a state where we can develop our culture, where we can develop our language, where we can do our own. Chili realize sālaga, they fight 7 years war, they fought. Chieina athum reisanghaira. When we are a stateless, ithum ngarumda pamda, kathena pamda khalei hila cocoon sālaga ichāwui territory semlei, tent semngaroklaga. Ramvawui land law ngatei. Chiwui next azingli kapam Tushar land law ngatei. Uniformity malei, tuila ngatei. Otsakla ngatei. Kachili unity rākida. Unity chi just Tangkhul tuina unity sāsa. Longla problem leida lei. Society katonga problem na phuida lei. Are we having this organization to fragment ourselves or to unite us? Hi machukli sāda hai. Khamatuiliva, khamatuiliva, khokkha sāsa, khokkha sāsa. Khokkha kali khala masā, katong dismantle sālaga kathā khok. Katong everything dismantle. Ishāchon akha lei. Mai sā, sā khalei arui gas eina take on sālaga arui khikha eina oven eina khi eina sā hānglaga ning ma. Khareliva thing eina mai sā, sālaga mari, mari, hu, hu marilaga machuilāk kahai. Thing akha sāda sākhayā pāna. Chiwui eina tālāk eina sālui, ishāchonwui technique da. Aja Tangkhul hi, chiwui sā kangap yang sāki. Society katonga tamsāraoki. Katonga kuphailaga chiwui thili kathā hokphok kaphang. Ina hāngda khalei, nakshi chungchang lei. Chieina, tui hila reisang ngasaksa, society culture la mathān ngasaksa, uniformity leisa, common kaji, ithum katonga khokkha sākhavai. Khuirāsi jiakha, ithumli tui hina athang Genesis li, Tower of Babel, chili unite, chiwui theory va, chinava separate sākhangasak chi, scattered sākhangasak thāda. Ithumna chiwui chi reverse eina tui hina ithumli ngarumngasaksa. Tui hi phāngasaksa da khui. Ara, another khikhala eina, ara ithumwui, aja okthuida khalei atam hi kathā khala. Ishi Tangkhulbing hi Dimapur la, mai ithumwui apamli leingaphum maleithura, ithum development khikhala masat maleithura, apam maleithura. Dimapur li mi kachungkha tāpamhai. Chilila ithumna mararla hanvai. Arunachal la marar. Ithumwui yurwui khikhalawui, katongali Arunachal Naga lei chili ithum khikhala chili connection malei marar. Control la masārarmana. Dimapur la, Jiribam la, Imphal la, Ukhrul, eina Tamenglong, Senapati maningla khangatei mararthu. Where we can do business, where we can increase or where we can uplift for economic life. Maleithu. Kachangkhatva, ishi Tangkhul hili, Varena masomihaisa. Varena sokhami rālei. Long international border, nearly 150 kilometer hi international border handle sālei. International border kasā hi ithumwui ngavei akhala masemsāsa. Aja rāshung. Miwui ramli ngavei leisāna. Ngavei kaji hi khida, khamong kaji khida, lanla sokhami lei, katonga chi changli. Sātai thāda khuirālala, iwui ngaveiwui, iwui khamongli changra. Ithumna sātai thāda khuirālala, miwui khamongli vāzanghaida mina saisāra. Reikasang rāla iwui ngaveiwui eina rākachinda. Ngaveiwui shimli masemthula. Chieina arui hi ishiwui apam chili ngavei khamayon paida akhavān. Chābi kasingva china. Kaphā rāngasak chila iwui, chākashi marāngasakmara chila iwui ningrin eina zatki. Aja Huimin Thanawui eina thuida Tengnoupal azingli Chiningkok kaphung phei 40 kilometers flat land lei, where we can develop ICT model town cities. Athang ina kahāng, hāngda penhaili uniform land law sem, customary land law sem, hānghai, mamayāngarokthu. Khu khuwui awungabing, hangubing, longnaobing, maningsangthu. Fourth year ko aja ina land uniform land law sem. Khipākha ning masangthu. Chieina ara 40 kilometer distance lung hili ithumwui township sāhao, where we can do, where we can build our university. Chili India vak hi, ishiwui India vak hina 40,000 household minimum pampai program semsārai. Consultant bing sāla project report semsārai, ngalei katonga hili hi haira kaji semsārai. Chieina border to beyond, rāchivakna Burma li leida Tangkhulnao, Naganao chiva ashida 30,000 singla ungpamsa. Chili nearly 5, 6 lakhs population leiakha, ithumna machukda lei. University la chili leira, medical college la chili, engineering college la chili haira, katonga leikafa chili, multinational company bingli hora, khangatei chili rāsā, university lei, colleges lei, ithumwui tui chila develop sā, culture center leira, Language Research Institute haira, katonga chili, arui hāngda lei incorporate sāla haira. Arui yang chi project, proposal chat. Hili ina hāngngai, khamataiva. Now, chākhana proposal sāna. Land use policy. Land law, customary land law, ithumwui MLR, LRA khi mazatmada. Ithumwui leida customary land law hi, or land use policy hi, legalize kasā darkar sāi. Chili ram chiva ara akhava kaji maleimada, aming eina Daoziniva awuini chi, asingwuini chi lei chi. Allotment procedure maleimana, allotment law maleimana. Chieina saklāk china, how are you going to bring those multinational companies, builders? University a semsi jiakha land allotment policy leiro. Tangkhul reisangse, reisangse, reisangse. Amareli sā angayung hi masemrang chi. Angayung jiakha, ngalei hi angayung da. Khamathei lingla chili lingra. Kuropthei lingla chili lingra. Manangla chili lingra. Chi saimang zāmanglaga, kathila chili chifuki. Iwui kathi angon, o mi akha kathi angon hi, Ramvuli, I mean, Ringmuili khuikāla chifuki, mamayāthā. Because they have their own landlord. Ayāng mi hili marākhaopai side. Hiwui condition hili, how do you expect we can develop anything? Even our language. Iwui tui chila kathāda reisangkida. Colonization leilaga, Ukhrul ka Tangkhul tui khamatuila, Phanit Phanaoli Tangkhul tui khamatuila. Meiteiwui accommodate sāda lei hili, rāpamlo, luipam simpam mida lei. Ithum Tangkhulwui ya kathā rai. Marāpaimara jila. Mi khangatei rākha reisangda khuirāra. Impossible. Thāda ithum hi indigenous, barbaric indigenous. Ayarli so kareisangla chi simanung ka most undeveloped, most backward atak chi. Ayarli ma reisangmeithui sāthei. Simanung ka, meila malei, kashiklila, tarphumla thavai pam, geyser onsāda chiliva, mi ramliva, vāthavai, kasālila, shikla sā fan azingli, AC azingli pam. Iwui shimli hanung ka, shikha mei tum pam, na tang kazing eina tanglam. Hili mirin hola, ara. Minala ithumwui ningrin leihaoda minala machonngai kha. Why are we keeping thāda, yangsang sāhaina khi khamtheila khi okathui khangachānda khi pangpangda. We have to create necessity. Necessity create sāra. Apam chili tangtang sāra. Apam ali kazip pamra. Kazip pamlaga mi leihaiakha mi business sā mathang mathang rāmana. Darkar china, necessity china, law la rāsāra. Ukhrul saturated. Hili another 50,000 household or 10,000 household vāchang tarmang hai lam lei. Shongfa semsi chi. Highway khung mayara hiva masempaimara, hiva masem, kazing lamli semmida ara. Yangla highway masemda leida Ukhrulli. Katharan sanction sāi. We have to change. Chili masāpailungni jiakha ara borderline chili ram mihaora. Tāsārao. Tangkhul ngalei, specially ishi Tangkhulbing. Kharing kharak. Individually mi abubu kathem kachungkha leida. Collectively phaninglaga ithum kharing kharak vā khayang kapiu khayang atamli. Hollow, all hollow. Delhi, Mumbai, Calcutta, US lila, rākhila, England li, London li chungpamda lei. Ito akha, arui, robotic, mechanical engineer, robot kasem company a sola athum chili, England li pamda lei. Ili unglaga, ili, yangna lecture ungsāsa. Robot hithāi hithāi. Laga a ishāwo shanao akha, a hi university akha head HOD, computer science HOD sāla chili pamda lei. Ina ani khaung atamda achākum kahāng. Reikasang technology kaji hi arum atham, aramwui eina khaungna. Iramna aja matuida khalei tui, Tangkhul tuina hi kateo hila aramna rātamchithei. Na reikasangla, aya chang reisanglaga tuila arui matuivo, nana chili lairik ta, athumli computer science tammi, kakhek makathei hanunglu jin in. Hili ungtamlu. Pheisā chimangla. Hili ungtamra, athum chili tamda kupkahaibing, saturate sākahaibing, khemkahaibing, kachāng kākahaibing chili nana vātammida. Ram unglu, ramli khi technology chi matheila, chotlang leida khaleibing chi idea nawui robot chili hili ungsālu. Lui khamao chotte chili nawui robot chi khuiunglu jina. Ithumna ulta vāla athumli tammi pamda. Then anina, as, hili ungkha pheisā maleila kathā sāra. Pheisā chi athumli ngachekla pheisā chi hili invest ungsākhavai sālu. Anina explore sāda. Explore sālala, nana develop, DLF kathā, arui developer bing, arui ka Kanika long, Kanika wui kathā, or khila i, kachungkha leidala, company bing hi. Hili, Namlili chila, Wanglili chila, Ukhrulli chila, ram allocate masāakha, they will never ever come. Arui Ukhrulli Tangkhulnao sāda nana dolan akha sāakha yanglaga, oh, hiva khangateila sāpaimara da phaningsāpai. Never. Land law does not permit anyone to come. Manipur government, India government na ithumli full sākahaida kachangkhatva. MLA, RA, LRA mazatpaimara da ithumli mareisangpaimara kajida. Land law makhalei ram jiakha na mareisangpaimara ji. No development wo. Nathum khalattana tankhuila, shimnao sāla house tax nao milu jida. Mi kachungkhana phaningpai. Land law mahaikhami hiva tribal land na da kahai ithumwui ram preserve sākhavai da phaningsāra. That is totally wrong. Arui contemporary world, reikasang apam hili, chiwui chi mazatnalui. Loan kakhuiwui mang machuk chila. Forget about loan. Loan chiva khila makhuilala, khila sāpai, ngalei allotment wui question na arui matuida khalei. Business sāra. Pheisā all government employee mangli machuk chila. Government wui thangda kachāng chāngli tolop samphang chimang machuk chila. Ithumna, Tangkhulna, mili seba kasā sāngaida. Ina chotlāk eina inao hi lairik tamngasak, tamngasak ina khikhala chāngai, mamkhangai, ngavaingai, ina sāngaila masāla. Naongarāli pheisā milaga hili tamngasak chiwui thili higher education khuiranu Delhi, Mumbai, Kolkata, katongali vātamngasak haira. Kachāng kachida pheisā chiphunda. Chili khat sākapaibingna UPSC shokra, out of just 1, 2% mara. Government service chila mahanlunglimara. Chibing chila kateida chili ot masāra. Major chunk of our youngsters, athang Generation Z, Generation Z, eina Y ji. Showroom li kaikhana pat sāra, kaikhana BPO li sāra, kaikhana cottage industry li sāra. Pungmeida chithāda kachāng akha December 30, 40,000 sālona. 30, 40,000 singmara, thing tharā mayāmara. Thing alada thing tharā kasai kasai, kachot kasan kachot, chili mishon chi pheisā. At the end of the month, khi taida, khikha mataili. Pung kakhumli Christmas hankakhumli, hankakhum a pheisāli pung khavā so avā abu eina khuida zatya. Athumli seba sāpam. Mayambingli chili khangateida seba sāpam. Why not? Arui iwui thotli, ina chikathā avenue create sālaga, mibing chili ithumlila seba sāngasā chi. Singmara ithumli zāmilu. Mamayāluiki kaji ina, athumna mikahai kaji phang. Ojā Somimya, singkapkhuili pāda, kum sākhangai. Sākha mirin mangacheilākla leida khalei chili, thāda pamshonda khalei khikhala chi. For the last 100 years, Singngat chili pam chi, Ukhrul chili pam chi, mirin khangachei malei chi, avenue khangatei, phākhavai atam rāla, doctorate bing, researcher bing, khangateibing, decision maker bing. Atam rāra. Iwui nao chi, iwui nao chi, kasam, na lairik tamkhami hi. Iwui kasam thākahai. Kacheihaosa. Ithumwui thought orientation kacheihaosa. Ade, Nangli, Wangli, Kingseng, ade, Kaka, Joro, Pilong, Skip, then, ade, women thāna. Iwui area hi develop sāhaosa da program sā. Ade, ya, kan ko na. Khanai, ya, ka, date 12 kani, Chief Minister bing, Chief Minister da sponsor, launching, PDF passing, military junta passing, PDF passing, almost, chiwui, Burma side chi PDF passing, UN, I mean, military passing, Burma wui sub-divisional headquarter. Chi arui, yang sā ta, chila PDF, Then ina hāng, arui latest situation. Chiwui area hili, if you have time, atam leiakha, time, see how much, how feasible it is. Ai, ithumna akhava sāsa. Ithumna nawui miyot. Ithumna decision, tui chila hāngsāsa. Tangkhul tui khamli, Tangkhul mang. Tangkhul tui milila mi, Mayanglila matuingasak. Meiteilila matuingasak. Kukilila matuingasak. Tangkhul tui chieina UPSC thāsa ishina. But chi Tangkhul tui chi kali khalei chila, nana chili develop sāki chili stinki chi, apam chi kali khalei chi. Israelna stateless nation kasā thāda. Ara ithumla apam akha ngavāki chila. Where you have research center, nana own kasā. Chi tamkhavai university akha darkar sāsa. We, arui atam mili depend sāla okthuida. Naongarābing ayada thingthing lairik tamzatli. How many of them will return? Mi kayākha return sāra, i ningai malak chila. Ningli hi, hina yang ili burden sā chi. Kayākha chihokahai chi. Kayākha hanung sāni dok chi hi. Machuk chino. Chieina aja hithā atamli katongli phaningungngasakngai. It's time. Ara ithum atam rākahai ko. Ithumna akhava sāki chi. Ithumna decision khuiki chi. Ithumna akhava sālaga, minala ithumli seba sāngasakki chi. Mibing chili. Ithumna seba sāda sāngaira, pheisā mida sāngaira. Ina chotlaga na ramli NREGS pheisā tānkhui, ngalang pheikhuilaga, Imphal tāla hangam mapunlaga lokung haora, machi lokhaora, all perishable items phungung haora. Mangacheila leiki chi, pheisā chi athumli milaga haora. Kali sāngkida, kali reisangkida. Ithumna khuikā chiva, saimangla kuphaoki chi akhama. Athumli mikahai chi, mamangluiki chi, lan chi athumli mida, pheisā, mission chi. Reverse sāsa. Chieina hi joint katongwui collective decision, collective efforts darkar sāi. Chieina arui hiwui border area chili, we'll have an international border town. Achonthang border town semkhavai chi 50 crore, arui yekkhavai khikhala chi, arui 50 crore mihaira, mihaira, mira kaji mihaira. Arui another, arui ICPN and city planning kasā chili, 1800 acres ngalei darkar sāi chi, arui Yang sālei Model Town 200 acre mikahaina. Arui kakapāshina donate sāhaira, free of cost. Mani Imphal li kha athum pheisā thik pora. Kha thālala Tangkhulwui vang reikasang khuirā khavai jida kakapāshina 200 acre free donate sākahai. Ara another 1800 acre hi khipāshina mira khala chieina aja hi kachangkhat i pung shini makhaili zatki, border tāki. Chi 1800 acre hi kali feasible sākhala tāyangki. Chieina, it is very much in the process. And hi, aja hili khararnao kachungkha zangda lei, ringphāya, hikathāli atam samphangki. Where I can highlight, kateonaola highlight sākashap hi, ringphāya, hili katamnao longwui, khikhala, ya khanuithotbing, hikathāli atam samphang hi, i aja hi, rālākra da aya thansing mara, chonthang thansing mara chieina ina hāngi. I apologize sāi kha, chili kharā TK Laiwui executive bing chi ina thik lecture sāmikahaina. I hi lecture hi mi kathum matili va phai sāda di. Mi chunghaikha nervous na mamatuithei ja, matuiki ja malai. Atung akui kha naoda matui chi, reda matuihai sāhi da, haphazard matui chi. Ara nathumwui otna khikhala ja, athang ina matuikahaibing chi chap chap placement sālaga ungtang sakmilu, chi nathumli hāngngai chieina cooperation mimilu, arui hiva ina MLA sāhaoda ina mangna sākashap maningna, katonga cooperation darkar sai. Chieina Ojā Ngalemnamli ina kahāngna, oi, Tribal University chi kathāli khala da chonthang ina kha ini khararchan sāsa da kahāngna. A hi atam maphāmana ala. Phāthang i Tribal University chi ara khikhala border chili khuitāsa chi da hāngki jida ali. Chieina means chi phāngarumsa nathumli, ringphālāk haira hithāda hokhami vang ti arui, TK Lai pāshili. Chieina khararnaobinglila ina hāngngai, ithumwui tui hi, tui hina, athang Tao Kharingbamna kha, tui hina asā onsak. Tui hina structure chi ungtāki jin. Theory chi tui eina sāi. Theory leihaiakha practical ungtāki. Chieina tui hi, iram tui hi matui ngasak khavai, iram tui develop sākhavai, iram tui hi khangkā mi chungmei iram mang maningla, Tangkhul mang maningla, khangateinala matui ngasakshap kha, chili iram tui hi mature sāhaira chi, reisanghaira chi theira, ningshilāka.